monster truck baru sama satu lagi. Jadi 4 guys. Nah, terus ini ada satu mobil Hot Wheel yang baru. Ada satu lagi sama satu lagi. Tapi yang biasanya itu pada lama. Tapi itu mah ini yang baru sama ini. Juga dari monster truck juga bisa, yang ini di belakang bisa buka guys. Ini monster trucknya. Kita mau hitung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Sekarang Hot Wheel-nya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Guys, yang ini ekornya untuk cara copotnya kayak gini. Nah, ini jadinya kalau dicopot guys. Ada 2 lubang. Nah, terus ini bisa diginiin. Jadi ekornya bisa dipajangin guys. Nah, terus ditaruh lagi kayak gini. Guys, yang ini untuk cara buka belakangnya harus di depannya diginiin, dikerasin, kayak dikoplok itu di depannya rodanya lah, terus nanti bisa buka kayak gini guys. Nah, terus nanti bisa ditutup lagi. Guys, yang ini bisa dibuka loh di belakangnya.